Cler, sch'ins è uschè ina pitschna locomotiva da manevrar, chi paregia mincha di ils chars pels gronds trens directs, ins sa semgia il sier da pudair sez manar in ed uschè grond tren tras la cuntrada. I sun anc co per manevrar. Te mengia stroller per uschè insatge, te laschessas franc anavos la mesadad dils chars. Na bella pulenta, dei Tumasch, anc al spitgè. Quella notg eran Tumasch e Hendri sulets ainten il deposit. Hendri stava be bagn, el veva adegna puspè da render la vapor. Er l'otra dumang gieva il ben miglier cun Hendri. El vess stuì ir cugl emprem tren dalla dumang e Tumasch vess stuì paragier ils chars. Sche Hendri è malsang, pudess ir forsa. En tot cass ho Tumasch lezza dumang mess ensemen ils chars cun grond quito. Chi so, forsa dovri in remplazzader per Hendri. Mianc ina roda ins vei anc da Hendri. Ils passagiers montan, il locomotivist spetga anc adegna sin Hendri, in client serra igl isch ed anc adegna nin Hendri. Tumasch è pia agitò. Ma tgei co? dumonda igl inspecter gross. Hendri è malsan, di il capostaziun. Tscherchè ina maschina da remplazzamaint. Nus vain angal Tumasch. En quel cass stos ti trer il tren, Tumasch. Oi, scu chi Tumasch agitò. El, Tumasch, per Gordi Express. Quietet, di il locomotivist bel planet, enfin ch'igl è tot pront. Tumasch però sainta nuot, el era immens agitò. Scu chi ch'ella savia capitar e ninchi so. Perveira, la locomotiva era be tacheda culs chars. La glieud clamava, Tumasch era però mengia agitò per santeir insatge. Tot cuntaint el ia per seis fatg, sainza chars. Betg enama al vurdò anavos, ed è ia ed ia, el era cuntaint. Che canun che sun! Ed insomma, uschè ün pêr chars ho nin peis. Gordi Express stravagescha minchatant, cura ch'el raquinta quant grev ch'il tren express saja. Scu chi che la glieud varda. He vus oters, tschivla el se per els. Ün bel di? Anetschamaing ch'el davant ün signal sarò. Scu locomotiv ins ho be gugent ils signals. Quels franeschan adegna cura chi gess schi bagn, che ciuciareia. Vi lo tschivla Tumasch se pil signal. Igl hom dil signal dei: He Tumasch, che fas te co? Ia tir il tren express, dei Tumasch. Nua èn tis chars? Che da mazzi, ia va giò nin chars. Quels, quels vai an quel cass laschè anavos. Ins gess, dei igl hom. Schi fiss te, gessa spert anavos pils chars. Tumasch è perplex. I dat però navot oter ch'eira anavos. Alla staziun ruschenavan tut ils passagiers il medem mument cun l'inspecter gross. Vossa veda fera la davosa. Però, cura ch'igl envia Tumasch a turnar cun sia fatscha tresta e perplexa, co era nign ple vilò. Ussa gartegia il giò tuttegna. Però ils ameis da Tumasch igl han aunc desch naregia. Tumasch, lessas betg ir cul tren sainza chars?